Chronicles pahnina bung 20. Moab le Ammon chunga a hnena. Chun hi hnunga hin hieng hi a hung na, Moab thlahai le Ammon thlahai chu Meunim mi ṭhenkhathai le Jehosaphat chu do dingin an hung thaw ta a. Chun mi tuhai amanih an hung a, Jehosaphat kuoma chun, Suria rama tuipui rala inthawkin mipui nasa tak nangma run ding chein an hung a, ngai ta, Hazazon Tamara-ah an um a, tiin an hril a. Chu chu En-gedi le angkhat a nih. Chuongchun Jehosaphat chu a ṭi ta a, Lalpa chu a zawng a, Judai ram po. Chun Juda mihai chu Lalpa ṭhangpuina zawng dingin an hung inkhawm tawl a, Judai ram khawpui po poa inthawk chun Lalpa chu zawng dingin an hung tawl a. Chun Jehosaphat chu Juda mipui inkhawmhai lai Jerusalema tuolzawl thara Lalpa ina chun a ngir a. Chun, Aw Lalpa, kan thlatuhai Pathien, nang chu vana Pathien i ni naw am a nih? Hnamhai lalram po pohai chunga roreltu chu nang i ni naw am a nih? I kuta chun hratna le thilthawtheina a um a, chuleiin tukhawma dang thei naw ni hai che. Aw kan Pathien, i mi Israelhai hmaa hi ram hluotuhai hi i hnawt suokin, i ruolpa Abraham thlahai kuoma kumkhuoa dingin i pek a ni naw am a nih? Chuongchun chutaka chun an um a, i ta dingin i hmingin hmun inthieng an bawl pek che a. Chun, thil ṭha naw dam, kawlhnam dam, rorelna dam, hri amanih, ṭam amanih kan chunga a hung tlung chun, nangma hmaa le hin hi i hmaa hin ngir kan ta, i hming chu hi ina hin a um si a, kan rimsiknaa chun nang hung ko kan ti che a, nang chun mi lo sandam i tih. Tuhin ngai ta, Ammon le Moab thlahai le Seir tlang, Aigupta rama inthawka an hung suok laia, nangin Israel mihai inruntir lo le insuksiettir lova in umtirhai khan, ngai ta, nangin hluo dingin i mi pek, i chana inthawka hunga mi hnawt suok dinga an mi hung thaw zie hi lo hre la. Aw kan Pathien, nangin an chunga ro i rel ding a ni naw am a nih? Hieng keini mi hung thaw tum pawl nasa tak el chunga hin hratna kan nei si naw a, ieng am thaw ding a na ti khawm kan hriet bawk nawh, nangma tieng kan hung ngha a nih, a ta. Chuongchun Juda mihai po po chu Lalpa hmaa chun an nauhai le an nuhmeihai le an nautehai rawi le chun an ngir a. Chun Asaf naupasal Levi mi Mattania naupa, Jelel naupa, Benaia naupa, Zekaria naupa, Jaziel nau chunga chun mipui inkhawmhai lai chun Lalpa thlarau a hung tlung a. Ama chun, Nangni Juda mi po pohai, Jerusalem hluotu po pohai le nang lal Jehosaphat lo ngai ta u, Lalpa chun hieng ang hin in kuoma a ti a nih: Hi mipui tam tak lei hin beidawng naw unla, ṭit khawm ṭi bawk naw ro, indona chu in ta a ni naw a, Pathien ta a ni lem si a. Zinga hin anni chu zuk thaw unla, ngai ta u, Ziz lam tunga khan an hung a nih. Jeruel thlaler tlung hmaa phairum tawpa khan anni chu hmung in tih. Hi indonaa hin in do ngai naw ni, intlar unla, ngir ṭawk ṭawk ro, Lalpa sandamna chu en ro. Aw Juda mihai le Jerusalem, ṭi naw unla, beidawng bawk naw ro. Zinga anni chu hang thaw unla, Lalpa chu in kuoma a um si a, tiin, a ta. Jehosaphat chu a hmaia hnuoi sikin a lu a kun a. Chun Juda mi po po le Jerusalema chengtuhai chu Lalpa hmaa chun an bawkkhup a, Lalpa chibai an buk a. Chun Kohat thlahai le Kora thla Levi mihai chu rawl nasa taka inring a, Israel Pathien Lalpa chu inpak dingin an ngir ta a. Chun zingkar an tho a, Tekoa thlalera chun an hang fe a. Chun chuonga an fe suok lai chun Jehosaphat chu a ngir a, Aw Judai le Jerusalema chengtuhai, mi lo ngai ta u, Lalpa in Pathien chu ring unla, chuongchun suknghetin um in tih. A zawlneihai chu ring unla, chuongchun hlawtling in tih, a ta. Chun mipuihai chu an fui zo hnung chun sipaihai hmaa an fe suok pha a, inthiengmawina chu inpaka Lalpa kuoma hla sak dingin mi a ruot a, Lalpa kuoma lawmthu hril ro, a zangaina chu kumkhuoin a um zing si a, ti ro, a ta. Chun an hang inpak a, hla an hang sak ṭan phing chun Judai ram hung runtuhai Seir tlang le Moab le Ammon thlahai chunga chun inchân rutuhai Lalpa chun an chântir ta a. Chuongchun hnein an um ta a. Moab le Ammon thlahai chu Seir tlang khawdeltuhai chu that vawnga anni sukbohmang dingin an hung tho ta a. Chun Seir tlang thluotuhai an hung sukrem hnunga khawm chun mi tin chu mi dang dang insukbohmangtu an tum seng ta a. Chun Juda mihai an chu thlalera vengna in insanga an hang tlung chun mipuihai chu an hei en a. Chun ngai ta, mithi ruong hnuoia tluhai chu an hmu a, tukhawm a dam suok hrim an um der naw a. Chun Jehosaphat le a mihai chu rallak thil la dinga an hung chun lunghluhai, silfenhai, hausakna nasa tak elhai chu anni lai chun an hmu suok a. Chuonghai chu an phur seng lo rovin an lak a, chuong ang lawm chun a tam a, ni thum sung zet chu rallak thilhai chu an lak a. Chun a ni li ni chun anni chu Bereka ruoma chun an inkhawm a, chutaka chun Lalpa chu an chawimawi a, chuleiin a hmun hming chu tu chen hin Malsawmna Ruom ti a ni ta a. Chun Judai rama mi po po le Jerusalema mihai chu an kir nawk ta a. Jehosaphat chu anni rawi hmaa chun hlim takin Jerusalema fe ding chun a kir ta a. Lalpa chun an hmelmahai chunga hlim dingin anni chu a lo siem ta a. Chun Jerusalema chun Lalpa ina perkhuonghai, ṭingṭanghai, tawtawrawthai leh an hung lut a. Chun Israelhai hmelmahai chu Lalpa chun a dopui ti an hriet chun, chuong ramhaia lalramhai po po chunga chun Lalpa ṭina chu a um a. Chuongchun Jehosaphat huop sung chu a re ṭawk ṭawk a, a Pathien chun a vel po pova chun ralmuongna a pek si a. Jehosaphat inlal thu. Chun Jehosaphat chu Judai ram chunga chun ro a rel a, a rorel ṭan chun kum 35 a na, Jerusalema chun kum 25 a rel a. Chun a nu hming chu Azuba, Silhi naunu kha a nih. A pa Asa lampui kha a hraw a, Lalpa mithmua indik chu thawin a petsan ngai naw a, amiruokchu bawlhmunhai chu lak hmang a ni nawh. Chun mihai khawm chun an thlatuhai Pathien tienga chun an lungrilhai khawm chu an la nghat chi naw a. Chun Jehosaphat thilthaw a hmasa le a nuhnung chu ngai ta, Hanani naupa Jehu chanchinbu Israel laia lekhabua chun ziek a nih. Chun hi hnunga hin Judai ram lal Jehosaphat chu Israel ram lal Ahazia le chun an inzawm a, ama chun khawlo takin a thaw a, lawnghai siema Tarsisa fe dingin ama chu an zawmpui a. Chuongchun Ezion-gebera chun lawnghai chu an siem ta a. Chun Maresa rama Dodava naupa Eliezer chun Jehosaphat chunga chun a hril lawk a, Ahazia chu in zawmpui leiin Lalpa chun i sinthawhai chu a suksiet ta, a ta. Chuongchun lawnghai chu an kawi si a, Tarsisa chun an fe thei ta naw a.